Siema, dzisiaj sobie przetestujemy robot koszący Anicat H1. Jest to robot od Goatbot. No i sobie wózeczkę go sobie podwiozę tutaj w to miejsce, bo paczuszka waży 20 kg, jest dosyć duża. I co, przechodzimy do rozpakowania. Jeszcze pokażę Wam, jak się prezentuje opakowanie. Mamy tutaj takie podstawowe jego funkcje. Tutaj mamy całą specyfikację. No i tak wygląda z daleka opakowanie. Jest to robot w wersji żółtej. Lecimy sobie po nożyk. Ok, przecinamy sobie to. Nie będę szczegółowo pokazywał Wam, co jest w środku, ale sobie zróbmy taki podstawowy unboxing. Na pewno w środku jest wszystko potrzebne do montażu robota, czyli stacja RTK, bo ten robot nie potrzebuje wyznaczania granic przez żyłki albo przez jakieś tam inne rzeczy. Komunikuje się, prowadzi się po RTK. Dobra, już widzimy samego robota. Tutaj mamy jakieś kartoniki, akcesoria bodajże, czy co my tu mamy? Aha, tutaj mamy taki montaż do stacji RTK, czyli taki trójząb. Tu widzę z drugiej strony też jest sztyca do tego trójzębu. To od razu sobie to skręćmy. Dobra, nasz trójząb wbijamy sobie na razie w ziemię, zaraz go sobie usytuujemy w miejscu już docelowym. No i przechodzimy dalej. Może jak już byliśmy przy trójzębie, to zacznijmy sobie od tej stacji anteny RTK. Trzeba ją założyć tutaj na górę tego naszego trójzębu. I teraz tak, z tego co tu widzę, antena, tu mam miejsce na śrubkę, na montaż śrubki. I tutaj w sztycy też mamy taki montaż. Ok, to przekładamy sobie tutaj wtyczkę. Musi wyjść nam tutaj tą dziurką. No i teraz musimy znaleźć w zestawie, wbijmy sobie to jeszcze mocniej. Musimy znaleźć śrubkę potrzebną do przykręcenia tej anteny. Dobra, i co my tu mamy? Tu mamy przedłużkę do zasilacza. Mamy kolejną przedłużkę pewnie do ładowarki do stacji RTK, ponieważ stację RTK możemy ładować, zasilać z zasilacza dołączonego do robota lub z innego zasilacza. I tutaj chyba widzę te śrubki i kluczyk, więc bierzemy sobie śrubkę. Śrubki są dwie w zestawie, więc jedna prawdopodobnie w zapasie. Ok, i tak przygotowano antenę. Z tak przygotowaną anteną lecimy sobie w miejsce, gdzie ona już będzie się znajdowała. Postawimy ją sobie przy naszej stacji dokującej. Tutaj mam dwa roboty, które obecnie testuję. I są dwie stacje dokujące. Jak widzicie, trawa trochę nie jest skoszona, ale w tym miejscu kiedyś stała inna stacja, więc tutaj wybijemy tą antenę RTK. Ważne, żeby była trochę oddalona od budynku. No i resztą przewodu zajmiemy się za chwilę, jak już będzie zamontowana stacja dokująca. Niestety są teraz ciągłe opady i trochę te testy robotów się przeciągają w czasie. Teraz jest takie okienko pogodowe, więc coś tam działa. No i dobra, wyciągamy sobie samego robota. Wyciągniemy sobie tutaj go na stół.
Ok. No i dobra, jeśli chodzi o robota, z przodu naszego robota znajduje się kamera i dwa czujniki TOW, tak się nazywają te czujniki. Jest to system mierzenia odległości. Mamy tutaj jeden i drugi czujnik. Po środku jest system wizyjny. Na dole jest bumper, dzięki któremu, jeśli robot by natrafił na jakąś przeszkodę, odbije się od niej. Oczywiście, jeśli nie wykryje systemem wizyjnym, a to nie powinno mieć miejsca. U góry znajduje się czujnik deszczu, duży przycisk stop, 4 przyciski funkcyjne oraz pokrętło z przyciskiem. Dobra, i z tyłu naszego robota jest miejsce na podniesienie tego robota. Możemy go sobie gdzieś przenieść. Od dołu z przodu dwa kółka takie nienapędzane, jedno drugie. W kółkach też jest taki magnesik, który informuje robota o tym, że robot jest podniesiony. Dalej widzimy tarczę tnącą. Dysk jest dość duży, zainstalowane są 3 ostrza. No i tarcza jest z tą osłonką przymocowana bardzo stabilnie, więc myślę, że tu nie będzie żadnego problemu. Tu widzę, że jest jakiś kapsel. Możemy go sobie odblokować i otworzyć, ale jest to prawdopodobnie podpisane jako CN1. Jest to prawdopodobnie coś jakieś złącze prawdopodobnie dla serwisu, więc nas nie będzie to interesować. Wkładamy sobie to z powrotem, tak jak było to uszczelnienie. Ok, wkładamy, przekręcamy, jest zablokowane tak jak było zablokowane. No i tyle na razie z naszego robota. Za chwilę do robota przejdziemy, jak już będzie zainstalowana stacja bazowa. Na razie zaniosę sobie go również w miejsce docelowe. Niech już sobie tam stoi. Dobra, kolejnym elementem jest stacja dokująca. Tutaj jeszcze sobie wyciągamy dalej. Tutaj mamy instrukcję obsługi. Dość gruba książka, pewnie warto się jest z nią zapoznać. Wypełniacze. No i dobra, nasza stacja dokująca. Na stacji widzimy takie kody QR. Robot prawdopodobnie wykrywa sobie je, żeby się lepiej spozycjonować. No i tutaj w pudełku już nic więcej nam się nie znajduje, więc zanim przejdę do montażu stacji, powrzucam sobie te śmieci. No i tyle. Z naszą stacją dokującą nic nie musimy robić poza przykręceniem ją na 4, na 6 kołków dołączonych do zestawu. To jeszcze zobaczmy, jak te przewody. Ok, wszystko jest dobrze. I tu mamy nasze kołki i nasze kołki możemy przykręcić przy pomocy tego klucza, który nam spadł. Więc idziemy to kręcić. Dobra, nasz robot już sobie tu czeka. My zainstalujemy sobie stację mniej więcej w tym miejscu. Tu ta trawa to bez problemu robot sobie z nią poradzi, powinien to wykosić, jak już wyznaczymy mu obszar. No i montujemy sobie kołki. Dobra, i każdy kołek trzeba teraz przykręcić. Jak przykręcimy już wszystkie kołki, należy zasilić robota, należy zasilić stację RTK. Wykorzystamy, możliwe, że tutaj starczy nam, a jak nie starczy, to w zestawie jest przedłużka. Tutaj jest, o tak to się łączy, więc żeby to może nie powiewało tak tu nam, to po prostu wykorzystamy sobie przedłużkę i w jakiś sposób to podłączymy. I tutaj podłączamy zasilacz do drugiego gniazda. Ok, jeśli chodzi o resztę akcesoriów, mamy dwie przedłużki. Jedna przedłużka jest przedłużką do stacji, do anteny RTK.
druga jest przedłużką do zasilania naszej stacji ładującej. Tutaj mamy zapasowe nożyki. W tej paczce jest zasilacz do stacji ładującej naszego robota. Jest to zasilacz o mocy 87,5 W, 25 V, 3,5 A. I w tej paczce mamy zasilacz do zasilania stacji RTK, jeśli stacja by była oddalona od stacji dokującej. Ta stacja RTK, czyli ta antena RTK, jeśli by była oddalona od stacji ładującej, możemy skorzystać z tego zasilacza. Ja będę korzystał tylko z jednego zasilacza. No i skorzystam z tych obydwu przewodów przedłużających, tak żeby ładnie je sobie schować, te przewody pod stacją dokującą, więc lecimy sobie z tematem. Dobra, i teraz tak. Przewód do stacji, do anteny RTK przykręcamy sobie razem z anteną RTK. Ok, i drugą część później sobie tutaj ją przeprowadzę pod stacją i do tyłu, ale na razie przykręćmy to tak jak jest. Czyli odkręcamy sobie tą końcówkę i zasilamy naszą antenę. Drugi przedłużacz łączymy z naszą stacją bazową, czyli odkręcamy sobie. Już tutaj wykorzystamy większość tego przewodu, bo gniazdko jest dość daleko. Łączymy sobie jedno. Jak widzicie, tutaj na połączeniach są takie o-ringi, więc nie powinno tutaj być żadnych problemów z szczelnością. Jeśli ktoś by chciał, żeby było lepiej, można tam sobie techniczną wazelinę wprowadzić i już na pewno połączenie będzie eleganckie. No i dobra, i to ciągnę sobie do mojego gniazdka i podłączam pod ten zasilacz. Dobra, i za chwilę sobie uporządkuję te przewody. Tutaj na razie sobie takiego klipsa położymy, żeby nam się tutaj nic nie majtało. Nasza stacja bazująca już się świeci tutaj na zielono. Z boku ma też podświetlenia, żeby robot widział w nocy chyba gdzie ma jechać. I wsuwamy naszego robota. Dobra, coś się wydarzyło, robot jest wsunięty. No i trzeba go pewnie teraz włączyć. Dobra. Robot się uruchamia. No i co? I pewnie jak robot się uruchomi, będziemy musieli przejść do aplikacji. Zakładamy sobie w aplikacji GoatBota konto i dodajemy naszego robota. Ok, jeszcze tak, wpisujemy podstawowe hasło. W instrukcji jest napisane, że podstawowe test kompletny. I teraz tak, podstawowe hasło to jest 777, tak? Ok. I tu mamy jakieś podstawowe opcje do wyboru, ale widzimy, że teraz jest w statusie ładowania. Za chwilę powinien połączyć się z 4G i z RTK. Jeśli chodzi o Wi-Fi, musimy go połączyć przez aplikację. Znajdujemy się w aplikacji GoatBot i teraz tak, musimy się w niej zarejestrować. Po zarejestrowaniu wyświetla nam się takie okienko i tutaj na górze mamy plusik, gdzie możemy dodać naszego robota. Przeskanowałem sobie jeszcze raz sieć Bluetooth, choć robot już tam się wyświetlał, ale za sekundę ponownie nam się wyświetli. Na naszym robocie w międzyczasie pokazało się, że połączył się już z systemem RTK. No i co? My łączymy się z naszym robotem. Teraz musimy skonfigurować sieć. Prawdopodobnie sieć Wi-Fi, tak jest. Zaznaczę sobie, że tylko podczas używania aplikacji.
No i w naszym łączymy się z naszym Wi-Fi, więc wpisujemy sobie hasło. Dobra, hasło jest wpisane, potwierdzamy. Device pairing completed. Ok, robot nam powiedział, że został sparowany. Tu jeszcze w aplikacji nam się kręci kółeczko, ale za chwilę... I już sieć Wi-Fi została dodana. Jeszcze prawdopodobnie musi się połączyć tylko z siecią 4G. Nie wiem, czy z tą siecią łączy się od razu, jeśli ma Wi-Fi, czy po prostu na przemian, jeśli nie ma Wi-Fi, to 4G. Tego akurat nie wiem, ale dobra, poczekajmy, niech nam się tutaj w tej aplikacji przestanie kręcić i przechodzimy za chwilę dalej. Ok, urządzenie zostało powiązane pomyślnie. Znów sobie klikamy dalej. No i tak, nazwijmy sobie go H1. Niech będzie. GB jeszcze dopiszemy. Gotowe. W porządku. No i mamy połączonego naszego robota. I teraz musimy w niego wejść. Ok, należy go uaktualnić. Coś się dzieje. Uaktualnienie. Kliknijmy sobie zobacz postęp aktualizacji. Dobra, nasza aktualizacja się obecnie pobiera. Mamy 12%. Więc zaraz będziemy mogli sobie po zaktualizowaniu przejść do konfiguracji naszego trawnika. No i tutaj widzę, że już połączyło się z siecią 4G, więc mamy wszystkie lampki na zielono. Ok, nasz robot się zaktualizował i teraz musimy wyznaczyć mu obszar koszenia, więc klikamy sobie na naszego robota. Później klikamy w mapę, zarządzaj mapami i utwórz nowy obszar. I teraz musimy połączyć się z Wi-Fi naszego robota, czyli z Wi-Fi, które wygeneruje nam robot. Jest to te Wi-Fi. Hasło do tego Wi-Fi to jest 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No i te Wi-Fi połączy się nam bez dostępu do internetu. Będziemy mogli tylko przez tą sieć będziemy mogli tylko kontrolować naszego robota. Robot automatycznie wyjeżdża nam z bazy. No i możemy wyznaczyć obszar roboczy. Klikamy sobie Start. I na potrzeby testu zaznaczę sobie tylko tutaj obszar przed robotem, żeby pokazać Wam, jak to wygląda. Później dodam sobie większą działkę. Przejedźmy sobie tędy. Przy pomocy joysticków poruszamy się tak, jakbyśmy jechali jakimś padem do gry naszym robotem. No i jedziemy po krawędziach naszego obszaru, który robot ma kosić. Jeśli obszar jest oddalony od naszej stacji dokującej, ważne jest, żeby pierwszą tą ścieżką, którą robot będzie dojeżdżał do miejsca koszenia, pierwszy raz przejechać sobie taką linią, jak chcemy, żeby robot jechał. Wtedy nie musimy dodawać żadnego kanału połączeniowego. Ja sobie tutaj wyznaczę tylko taki kwadrat i za chwilę pokażę Wam, jak ten robot właśnie kosi. Im bardziej joystick sobie wychylimy, tym robot szybciej jedzie. I jeśli chodzi tutaj o jazdę, akurat nie pamiętam prędkości jazdy, ale jeśli chodzi o prędkość koszenia, robot kosi z prędkością 0,4 metra na sekundę. Dobra, zadokujmy sobie tutaj. Klikamy sobie koniec. I teraz tak, możemy dodać więcej. Jeśli sobie dodamy więcej, możemy dodać kanał połączeniowy, obszar zabroniony. I tak jak w przypadku kanału możemy połączyć dwa obszary koszenia. Wróćmy sobie. W przypadku obszaru zagrożonego wyznaczamy sobie miejsce, gdzie nie chcemy, żeby nasz robot wjeżdżał, więc to jest taka strefa zakazana. No i dobra, wychodzimy stąd.
Rozłączmy się z robotem. I mamy nasz obszar koszenia. I teraz tak, kliknijmy sobie start. I nasz robot już teraz zaczyna koszenia. On sobie sam zaplanuje, w jaki sposób ma to robić. My możemy sobie tutaj robot już włączył noże. Możemy sobie tutaj w ustawieniach ogólnych ustawić wysokość koszenia. Ja sobie ustawię na 45 mm. Jak widzicie, trawa jest dość wysoka, więc te pierwsze koszenie nie będzie takie idealne, ale później z biegiem czasu, jak robot będzie sobie jeździł, ta trawa się lepiej wyrówna i będzie to dużo lepiej wyglądać. No dobra, robot sobie w tym momencie zmienił wysokość koszenia, włączył ostrza. No i z tego co widzę, jedzie chyba na razie krawędzie, a później już zacznie robić ścieżki jedna przy drugiej, w zależności od tego, jak sobie tutaj wybierzemy. Więc mamy tutaj planowanie koszenia. Pierwszą opcją jest taki kalendarz, nie mamy jeszcze planu. Wysokość, krople deszczu, zarządzanie siecią. Co my tu mamy jeszcze? Podstawowe informacje o naszym robocie. Wersja oprogramowania. Dobra, cofnijmy sobie tutaj. Jeśli chodzi o zarządzanie mapą, możemy sobie wejść. Aha, możemy tutaj sobie wejść, zedytować tą mapę. A i dobra, i z tego co widzę, robot automatycznie wybrał sobie najbardziej optymalny. Robot automatycznie sobie wybrał najbardziej optymalną ścieżkę koszenia, więc to też jest fajne, bo tutaj na mapie nam pokazuje, co on zrobił, no i właśnie w jaki sposób będzie kosił. Dobra, zostawmy naszego robota i wróćmy, jak on już trochę pokosi. Robot sobie właśnie kosi. Ja przygotowałem tutaj dla niego dwie takie przeszkody. Mam dwie butelki wody i będę chciał położyć te przeszkody na jego ścieżce, więc robot za chwilę sobie zawróci. Zobaczymy, gdzie będzie dokładnie jechać. I położymy mu tu na początek tą większą butelkę wody. Robot bez problemu wykrywa i sobie objeżdża. A teraz taka mniejsza butelka wody. Tylko niech on zakończy, niech będzie... Tak, zakończył omijanie i mamy kolejna butelka wody. No i tu akurat robot zawrócił. Tą butelkę wody się minął, lekko ją dotykając. Dobra, przesuńmy jeszcze dalej. I może tą teraz postawmy w pionie. Aha, czyli czasami robot po prostu zakręca, jedzie z powrotem, a czasami omija przeszkody. Nie wiem, od czego to zależy, ale tak się dzieje. I tutaj warto wspomnieć, że robot nie potrzebuje rozkładania okablowania do wyznaczania granic. Wszystko to załatwia system RTK. Jeśli chodzi o unikanie przeszkód, robot unika przeszkody na podstawie systemu wizyjnego oraz czujników TOW. Są to czujniki, które wykrywają odległość od przeszkody. Robot płynnie może obsługiwać kilka stref koszenia. Silniki bezszczotkowe płynnie dostosowują się do obszaru koszenia, dzięki czemu robot ma możliwość do pokonywania przeszkód o nachyleniu do 30 stopni. Niedługo rozpocznę nagrywanie filmu już po testach dłuższych tego robota, więc zapraszam do subskrypcji kanału. Wtedy powiem coś więcej na pewno o tym robocie, jak on mi się sprawuje. A Was zapraszam na stronę geekbuying.pl.
Tam możecie zakupić takiego robota i wiele innych rzeczy. Poniżej zostawiam Wam link do strony. I co, widzimy się niedługo. Pozdrawiam, cześć!